Mae mwy nag un ffordd o baratoi y pridd yn yr Hydref ar gyfer hau a phlannu yn y Gwanwyn. A mae'r ffordd gorau yn dibynnu ar y math o bridd sydd gyda chi. Os yw'ch pridd chi yn drwm ac yn gleuog ac yn anodd i drin, pidwch digaloni, achos mae tir o'r math yn llawn rinwedd yn cynnwys lefel uchel o'r mwynau pwysig yna sydd angen ar blanhigion i difu yn llywyrchus. Trefnwch bod y gia yn gweithio ar y rhan i wella strwythur y pridd, drwy balu y tir yn fras fel hyn a'i adael yn dwlpog. Mae hynny yn cynyddu'r ar wyneb, ac yna wrth i'r torthenni hyn rhywi a dadleth am yn ail yn ystod y gia, na nhw chwalu ar gronynau pridd gwahanu yn haws. Y canlyniad fydd gyda chi bridd mwy ffein fydd yn haws i'w drin erbyn y Gwanwyn. Ond os yw'ch pridd chi yn ysgafn ac yn dywodlyd, wel, sdim gwerth wneud yna, achos yn debygol iawn fydd glaw cyson y gia yn golchi canran uchel o'r mwynau pwysig yna mas o'r pridd, gan i adael tipyn yn dlotall erbyn y Gwanwyn. Ond mae modd i atal hyn rhag digwydd drwy dyfu beth sy'n cael ei alw yn green manure, sef cymysgedd o hadau fel rug a chorbus sy'n egino a thyfu'n gyflym cyn dod i stop yn ystod tywydd oera'r gia. Y peth cyntaf yw palu'r pridd yn ysgafn, ac yna hau ar hadau drwy wasgaru nhw dros y wyneb yn denau fel hyn. A gorffen drwy racanu nhw'n ysgafn mewn i'r wyneb. Dros yr wythnosau canlynol, wrth bod y planhigion yn tyfu, na nhw sugno mwynau o'r pridd a'i dal nhw yn eu stemiau, dail a'i gwreiddiau. Nef y planhigion hefyd helpu atal chwyn rhag lledu drwy i dagu. Yna, yn gynnar yn y Gwanwyn, cyn bod y planhigion hyn yn ail ddechrau tyfu ac yn mynd i hadu, maen nhw'n cael eu palu mewn i'r tir. Ac yna dros yr wythnosau canlynol, wrth bod nhw'n pydru, mae'r mwynau sydd ynddyn nhw yn cael ei ddychwelyd i'r pridd, yn barod i gael ei llyncu gan y blodau a llysiau i chi am dyfu yn yr ardal yna. Yn ogystal, wrth bod nhw'n pydru, mae'r dail, stemiau a gwreiddiau yn ychwanegu deunydd organig sydd yn gwella strwythur y pridd. Un ffordd arall o baratoi'r pridd nawr ar gyfer y Gwanwyn yw drwy osod lawr orchydd du fel hwn. Yn yr achos yma, sdim rhaid palu'r pridd o flaen llaw. Nawr gewch chi hwn yn cael ei werthu mewn roliau. Mae'n ddigon trwchus i atal golau rhag cyrraedd y pridd, a felly yn atal chwyn rhag tyfu o dano fe, a lladd beth sydd wedi tyfu yn barod. Mae yna fan dyllau yn y deunydd i adael air drwyddo, fel bod y pridd yn anadlu, a dŵr glaw drwyddo hefyd, ond yn ara deg, gyda chyfle felly i ganran o'r glaw ddiflannu nôl mewn i'r air, yn lle suddo i'r pridd a golchi mas y mwynau yna. Gwasgaru'r pelenau hyn gyntaf cyn gosod y gorchydd lawr, lle bod fi'n cael yng nghyfarch yn y Gwanwyn gyda batalion o falwod. A dyna ni, wedi codi'r gorchydd bryd hynny, gwaith syml fydd rhoi palad ysgafn i'r pridd a garddio o'r newydd.